Keçenlerde aqşam acele brifing vaqtında polis jurnalist Pavlo Şeremet öldürüvinen beş şübeliniñ adını bildirdi. Taqiqat çalğıcı ve asker Andrey Antonenko ve göñülli Yuliya Kuzmenkonı icracı dep saya. Daa bir iştirakçi arbiy hadim Yana Dugar. Üçüni de polis keçenlerde aqşam yaqaladı. Şübeliler arasında da göñülli aqay-apay Grişçenoklar. Olar başqa dava sebebinden endi taqiqat tevqifhanesindeler. Nezaret kameralarınıñ videolarını baqıp çıqmaq eñ çoq netice berdi ve, elbette, ekspertiza. Böyleliknen yapılğan taqiqat tedbirler yardımınen Pavlo Şeremetniñ öldürüvini yerine ketirgen şahıslarnı belgilemek mümkün. Maşna tübüne patlayıcı maddeni qoyğan erkek Antonenko, qadın ise Kuzmenko Yuliya. Jurnalist Pavlo Şeremet 2016 senesi iyülniñ yigirmisinde Kıyivniñ merkezinde Boğdan Hmelnitskiy ve İvan Franko soqaqları çatışmasında maşna patlavı neticesinde elâk oldı. Maşnası qolnen yasalğan patlayıcı maddenen patlatıldı. Qanun qoruyıcılar 100 bergen vaqianıñ bir qaç versiyasını közde tuta, zenaat faaliyeti ya da Rusiye izi.